Ürünümüz 115 kilo, 110 santim yüksekliğinde, 52 santim eninde bir ürün. Mekanlarımıza çok güzel bir görsellik katacağına eminim. Yağmurlar yağmaya başladı artık. Havalar soğudu. Güzel bir pelet soba, odun sobası, kömür sobası hiç de fena olmaz. Tercihe ve isteğe bağlı. Bana kalsa hepsini alırım. Gel gel. Bugünkü tanıtacağımız ürün komple döküm, inci modeli dediğimiz yan kapaklı, ısı göstergeli fırınlı, geniş bir fırını var. Geniş bir yanma haznesi var. Kül silkeleme sistemli. Bir tanesi arkada, iki tanesi önde olmak üzere. 3 hava sistemli. Alttan küllüklü. Çok şık dekoratif bir ürün. Komple dökümdür. Üç tarafı camdır. Öndeki ilk yakımı bitirdikten sonra beslemelerimizi bu yan kapaktan yapacağız. Hem ısı kaybını önleyeceğiz hem de daha pratik olacak. Böyle bir odunluk koyduk yanına. Yine böyle bir şövalye maşa takımı yanına bıraktım aksesuar olarak. Yine bir ısı dağıtıcı taktım ben. Yani bundan vazgeçmiyorum. Isı dağıtıcı ürüne bir görsellik de katıyor. Isıyı burada tutmanın dışında. Bizde bakır ürünler de var. Çaydanlık da bu ürüne çok güzel yakışacaktır.